Tikilluaritsi inimut juullerpalaartumut. Soorlu siorna aamma pisimasugut. Taanna ukiut tamaasa aallakaatittaratsigu tamatumuuna juulli sioqqutilaarlugu aallakaatinniarparput, taamaattumillu aallaqqaasiupparput Pave Petersenip taalliaa juulleriartorneranik oqaluttuartoq, apummit matuugaapput naasunnguit. Pave Petersen eqqaaneqaqqilaarumaarpoq kingusinnerusukkut. Taavalu maannakkut tassa soorlu oqartugut juulleriartortarnera nunatsinni nuannerluinnartumik tamatsinnut eqqaasitsisarpoq. Tamatta meeraasimavugut, taamaattumillu meeqqat juulleriartorneranik pissangatiginninnerpaasarput. Taakkulu aallaqqaatiginiarpagut. Meeqqat Lunap oqaloqatigisassai sisamaapput nukappiaraq pingasut niviarsiararlu, tassalu oqaloqatigiinneq maannakkut aallartiinnarsinnaalerparput. Takanna. Nammineq atisaalaarisi. Niels Bager. Nipitsu. Nielsi. Pauli. Siullermik erinarsussavaat Inga Suunerujami erinaa juullileriarmanaa. Periarsiuk. Juullileriarmanaa ammartakkat aajuku ikkamini pingasuut kia ammaqqassavai. Ammaga takusiuk aananissimajaraq qamuserluni sisortoq qangami pujunnguarsi. Aamma allanissimakkakka ulapikkami juullimut portukkani portuerujoortoq. Tullia aqagu kinamita ammaqqarsisussavaa ila pissanganaqaaq. Pauli erinarsussavaa Qalianiippoq nissimaaq ingilluuni. Qalianiippoq nissimaaq ingilluuni, nerilluuni, mamarsaveqaaq, sikikkuni neriguni nuannaaqaaq, qaqorteqqasunngersuugami, saniani terissat illiguupput, illiguupput, illiguupput. Perusoqagu aamma uagullu, nissimaarlu tikivillugu, nissimaqqajuttani tigullugu, oqarmivoq Peritsi. Kisima neriniarpunga, ilanngartuneqassanngilanga, taavalu terissat pissingaarput, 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 igap iluaniittut takoreerpat. Nissimaarlu tikivillugu, kamaammingaarput nissimaaq ingalluuni, pissippoq suaarlunilu, utaqqigitsi pinngaqitsut aassavara, iserpallu ersingaassaasi, taavalu terissat pissingaarput, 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 pissikkami tunullutik qimaapput. En, to, tre, peqaraluanngillat. Massakkullu oqaluttuaqattaassapput juullerpaluttumut. Kina aallartissava? Uanga juullerpaluttumut imaattoq. Nissimaaq iluarsaassisinnappat aatupassaaq. Naa. Juulleraangat susarpisi? Juulleraangat susarpisi? Orpiliaq. Paulillu oqaluttuassaqarpit? Oqaluttuariaruk. Ungavarallunga uanga flyskummersuarmi qingannut nipputtoqarnikuuvoq. Taava anaanama peeramiuk, tigugamiuk eqqaavimmi igikkamiuk taava pinnguarluta, pinnguareeratta innaratta, aqaguani ullaakkut takugatsigu, imaattoq, taanna pinnguakka, pinnguarigakkit taava imaattoq, pinnguaratta, angajora apuurakku biileeqqanik taava tassa. Tassa. Ilissimi arlarsi oqaluttualaarussi. Ima uanga aallaasitarniarama, taava aallaasitarama uanga pinnguarisuussavara, taava aggertoqarama ima atortittassanngilaq. Taava ima. Ila ima isertoqalerama toqqortassavara. Niels Pavia illinni oqaluttuassaqarpit? Uatsinni uanga biileernikuuvunga. Ataatama pisigaminga nuannarisannik, biileeqasukkanniutaq, unnulerami innarama, ullaanngoriartorami, ullaanngorami iterama, biileeraqqippoq. Paarnaq illallamik oqaluttuassaqalaanngilatit. Oqaluttualaariaruk. Juulleriartornerani susarpisi? Ammartakkanik ammaasarpunga. Nammineq pisigavit? Ha? Nammineq pisigavit? Naa, anaanama ataatsimik taava aamma angajunnini siusarsimavoq sukkulaarluni. Uu, soorunami. Juullimi sumut tunitissamaarpit, nalunngillugu? Kina alla oqaluttuaqilaassava? Illit. Suna? Arlaannik. Arlaannik. Pinnguarluta, biileeraratta taava, Nipitoorsuarmik oqaluttuariaruk. Pinnguarluta biileeqqanik biileerarlunga aportoorami, qisummut. Taava assakaasuit aseroriarmata appaa peerakkit. Taava sinittarfimmi pinnguarigakkit saarlisalersimasut. Apuliivillutillu aporlutik. Sanimoorlutik. Paarnaq illit isumaqarlunga aamma allamik oqaluttuukkiga. Ningiunniimmaat sumut tunitipputit? Uanga ningiunniimmaattut tunissippunga sapangaaqqat ulloriaatsit aamma isunnaanerput ammalortoq. Ima ujamiliassaq. Aamma angisoorsuit sapangaaqqat taama ima sanareerpat. Sanareerpat. Naggasiutigalugu atulaariartigu meeqqat nipaa. Meeqqat nipaa, juulli pigaa, nunami juullileqarmat, annaassisussaq inuummat, tamani tutsiuttoq. Meeqqat nipaa, meeqqat nipaa. Qimanera juullitsinnik aallarnisoq, ingilillutik nipinartoq, meerannguanngorluni. Meeqqat nipaa, meeqqat nipaa, tutsiutaat Meeqqat nipaa juulli piga, nuna suaseq imaappoq, aana sisussaq inummut, meeqqat annaassisiat, meeqqat nipaa. Meeqqat erinarsorlutillu oqaluttuarattaattut qutsavigaagut, ingerlatsisuallu Lone Jørgensen. Peqataasut tassaapput Paarnaq, Pouli, Nielsi aamma Niels Pavia. Maannakkut nipilersortunik tusassaagut. Tassa Nielsip pingasuusartui taakkua taaguutigaat, tassaapput Jim Milne, Jorsi Sørensen aamma Niels Ostermann. Taakku atussavaat Kaavitta, kaavitta aamma Orpiliamik qiimmattaat. Taanna. Arpaliami qiimmattaat siullermik atorpaat Kaavitta, kaavitta. Taakkua Jorsikkut Nielsillu. Pingajuat tassaavoq Amerikamioq Jim Milne maani ukiusoq. Taakkua tusaqqikkumaarpagut. Maannakkullu oqaloqatigiinnissaq tikipparput. Oqaloqatigissavagut qatanngutigiit pingasut angajullerniit aallartitsigit. H.C. Petersen, Ruba aamma Mariana. Taakkua oqaloqatiginiaratsigit immikkut pissuteqalaarpugut. Taanna tikikkumaarparput aallaqqaasiuteriartiguli. Erinarsorsuut aallaqqaasiullugu atugarput Pavia Petersenip taalliaa Apummit matuaapput naasunnguit. Tassa taakkua oqaloqatiginiaratsigit isumaqatigiissutigisimagaarput Pavia eqqartulaarniarlugu taakkumi nunaqqatigisimammassuk meeraanerminni ilitsoqqussaralugu. Qularnanngitsumik angajullersaata annerusumik eqqaamasaqarfigissavaa aamma Ruba ilimanarpoq. Tassa Pavia nunaqqatigisimavarsi naak oqaloqatigiikkatta oqaatigigaluarlugu atuartitsisarneratigut annertuumik qaatuussimanngikkaluarlugu tassa Pavia peqqigunnaareersoq aatsaat atuartunngorsimagassi. H.C. Taamanikkut tassa ukioq taanna uanga ukiamut atualerfissaaq upernaakkut Pavia atuartitsisunnaarami. Taamaattumik arlaannarpulluunniit Paviamut atuanngilaq. Kisianni taamaattoq ilaqutariit Paviakkut nalunngitsorujussuagut tassa angajoqqaatta ikinngutigeqimmatigit, taavalu akulikitsunnguanik takusarlutik uagullu aamma Paviakkunnukartarluta. Taamaattumik eqqaamasaqarfigilluarpagut pingaartumik uagut angajulliit. Ruba, immikkut eqqaamasannik eqqaasaqalaarsinnaavit? Paviamut tunngasut. Qanoq ilisimanerama ilaanni uagutsinnut pulaarluni pingaartumik atuartunngulernerma nalaani immaqa ukisuallaarsimalerneraraangama aperisarpaanga: Sunami isumaliutigileqaat? Taava nassuiaattarpaat. Tamaasalu iluarisarpaat nassuiaatit. Tassa Pavia eqqartulaarniaratsigu taamani pissuteqarpugut. Pavia taalliortuuvoq. Taalliortuinnaanngilaq, aamma eqqumiitsuliortuuvoq. Assilissanik qalipaasarpoq. Aamma allanik qularnanngitsumik sammisaqartarpoq. Tassa sammisaqartaqaaq tassalu sorpassuarnik Maniitsumi suliaqarpoq. Kommunerådimut ilaasortaasimavoq ukiorpaaluppassuit, aviisiliortuuvoq immikkut allagarsiveqarluni skrivemaskiinamik aviisissanik allariarlugu nivinngartarlugu. Imaluunniit peqatigiiffinnut assigiinngitsunik ikiuuttarluni. Soorlu aamma isiginnaartartunik peqatigiiffiliornikuuvoq Uaajeertut. Aammalu isiginnaartitsisarluni nammineq. Aammami isiginnaartitsissusiorpoq. Tassalu isiginnaartitsissusiaminut ikinngutigiinnut taanna taalliarisimavaa. Suu, tassaniippoq. Taamanikkut 1934-miunnguatsiarpoq isiginnaartitsissuseqqaaraa eqqaamavara Maniitsoq. Tassa Pavia taalliortarnermigut taalliai erinarsorneqaraangamik oqaatsiguusarput. Tassa imannak paasisariaqarpoq oqaatsinik aamma soqutigisaqartuusimasoq. Nalunanngivissumillu aamma angumminut pingaartumik immaqa ordbogeeraliani aallartimmagu pilersuisuusimavoq. Taanna nalunanngilaq taamaassimavoq, tassami angutaa aamma oqarpoq arlaannik Paviap Maniitsumi eqqaanilu oqaatsinik siumugaqaraangami allattuilluni nassittarsimagaanni. Taamaattumik aamma ordbogeeraq misissorlugu Maniitsormiut taaguutaannik ilalerujussuusoq nalunanngilaq. Tassa taamatut takunngikkaluartumik Pavia eqqaalaarparput. Kisianni tassa oqaatsinut tunngasunut saareeratta Maannakkut ilissi suliffeqarfissi eqqaalaartariaqarparput imaalillugu Paaviammut tunngasumik oqaatsit pillugit eqqartuigatta maannakkut ilissi suliffeqarfigilerparsi taamani Paaviap oqaatsinik katersuisarnermini suliai nangillugillusooq. Tassalu ilisimatusarfik taassuma iluaniilluni oqaatsinik katersuisoq. Aamma ilanngullugu immaqa eqqaaneqalaarsinnaavoq ordbogiliarsi sumut taava killippa. Aap, tassa aallaqqaasiullugu oqalaarlunga tassa isumaqarpunga Tulluartup Paaviap suliaanik nangitsisutut oqaravit. Tassa Paavia oqaatsinik katersuinerani aamma assigiinngitsunik allarpassuarnik soqutigisaminik sammisaqartuummat. Maniitsumilu annertuumik sunniuteqarluni inooqatigiinnerup iluani nuannarineqaqalunilu. Taanna ordbogiliorneq tassa ilisimatusarfik aallartinngikkallarmalli aallartittoq. Taanna ingerlatassaraarput. Tassalu ukiaq manna ordbogip nammineq aaqqissornera aallartinniartussaagaluaq assigiinngitsut pissutigalugit utaqqimaaratta ukiortaaq kingornatigut tassa aaqqissuineq nammineq ingerlanneqalissasoq oqarsinnaavunga. Taanna tupigineqarsinnaavoq tassa ordbogiliornermik taallugu 1979-imilli 80-imilli aallartittoq aatsaat taamak killittumik oqaatigineqarsinnaammat, kisianni oqaatsinik katersineq ordboginiinngitsunik katersineq. Taanna ordbogimik allattuilernerup siornatigut pisussaq. Taanna annertuumik ingerlanneqarami. Taavalu aamma sumiorpaluutit ilaasa katersornerat. Soorlu A-mik ingerlassineq aallartitsinnagu annertuumik ingerlattariaqassagami allaninngaanniit inninneqarnerussanngippat. Taamaattumik aatsaat tassa maannakkut aamma atortorissaarnerullutalu ingerlanniartussaavarput. Kisianni taassuma saniatigut aamma itsaanerusoq aammalu maannakkut kalaallit inooqatigiit akornanni pissutsit aamma sammisassatta soorunami ilagaat. Aammalu atuartitsinissaq taakku pillugit aamma ingerlassarissallugit. Tassalu tamannarpiaq pillugu qatanngutigiit taakkua arnartaat maannakkut saalaariartigu oqaatsit kingulliit Rubap anitai pillugit, tassa itsarnitsat oqaatsit aamma taassuma nalunaanngitsumik soqutigisarisimagamigit Nunatta Katersugaasiviani suliffeqarfimmininngaanniit aamma tassunga suliffeqarfimmut ilinniarnialerpoq. Tassa katersugaasivik ilisimatusarfillu suliatigut assigiinngitsutigut suleqatigiittussaagamik, taavalu aamma soqutigisaat immaqa assigiinngitsorpassuartigut assigiillutik, taamaattumik katersugaasivimminngaanniit piumasarineqarsimavoq suleqataasut periarfissinneqassasut ilisimatusarfimmi atuarnissaminnik, uangalu tassa imagunanngitsoq Rubak qatanngutigiga, kisianni nalaatsuissamik tassa katersugaasivimminngaanniit siullersaallunga ilisimatusarfimmi atuarnerup ilaa malittaralugu atuartussaammat. Immaqami aamma iluatinnaqutigisinnaavaa immissinnut ittooripalaarnasi innimiginnassi oqarfigisinnaasassaasi. Taamaappiarnersoq naluara, ukua ajoqerisussagakkit immaqa ilaanni ataqqinniappajuttassagakkit imaassinnaavoq. Taamaavinngitsoq. Kisianni immitsinnut allaninngaanniit ilisarisimanerugunaratta imaassinnaavoq aamma iluaqutaasoq taanna qatanngutigiinneq. Tassa taama naakkaluartumik taakku qatanngutigiit oqaloqatigilaarpagut Pavia Petersenimit aallarnerlugit. Maannakkullu isersimasut tamarmik tussiaqatigiissavaat organist Jonathan Petersenip taalliaa Taartup pissaaneruffia. Jonathan Petersenip taalliaa taartup pissaaneruffia isersimasut tamarmik atoraat. Kusanarnerarparsi. Maannakkullu allamut saalaassaagut. Uagut meeraanitsinninngaanniilli tusartalereerpagut nissiaqqat. Aamma maannakkut juulleriartornerani raatiukkut naalaartartut amerlasoorpassuit taakku nissiaqqat tusartuartarpaat. Allaammi uagut meeraanitsinniilli tassa kalaallisut aamma oqaluttarsimaneramik erinarsortinneqartarput nissiaqqat taalliarineqarlutik allalullu taamatut. Maannakkullu nissiaqqanik pulaartoqassaagut. Marluupput asulu inersimasuuillutik. Raatiukkut aallakaatinneqartartut ilaanni erinarsortissavagut. Siullermik atugassaa tassa Juullissammat qiimmaannaqiit. Aakulu nissiaqqat. Ukioqarsoq, apiveqarsoq, silarput taartoq issileqarsoq, juullissammat qiimmaannaqiit. Tunissutissat, mamatugassat, ukulu pinngussat qilanaarnat, juullissammat qiimmaannaqiit. Nallerpat ulloq taanna, qaammarpat orpik aamma, kaavissarpummi meeqqattaaq ila qiimmaammernaqaaq. Ilami juulli qujanaqaarli, qanillivippoq appiinnarilli, juullissammat qiimmaannaqiit. Aqagulerpat, qanillivippat, piaartumik innassapput meeqqat, juullissammat qiimmaannaqiit. Sinilerussi, ilagisassi, ulapputiinnaq pikkutissavaasi, juullissammat qiimmaannaqiit. Ullaanngorpalli taava, itiarnissarsi taanna, qularissanngiivipparpummi makiaartussaagassi. Inuup juullip, nalaani juullip, tikiutissaaq ullaani juullip, juullissammat qiimmaannaqiit. Ullaanngorpalli taava, itiarnissarsi taanna, qularissanngiivipparpummi makiaartussaagassi. Inuup juullip, nalaani juullip, tikiutissaaq ullaani juullip, juullissammat qiimmaannaqiit. Juullissammat qiimmaannaqiit. Tassa ataasiaannarlutik saqqummiussanngimmata ilisimatitsissuilaartigu aamma maani isersimasunut inimi takkuteqqissapput. Kikkuuneri aamma ilisariniarumaarpagut oqaloqatigilaarumaaratsigit maannakkuunngitsorli. Maannakkut erinarsoqatigiit angutaannaallutik erinarsoqatigiittartut tusassavagut. Taakkua atussavaat Unnuaavoq nunataarpoq. Andreas Hansenip taalliaa Amerikamiut erinaataannik erinalik. Siulersuisorissavaat Ulrik Rosing. Takanna. Tusarparsi angutaannaat tussiaraat unnuaavoq nunataarpoq juulleqqaalissammat. Utoqqatsissutigissavarput appinngikkallarmata oqaatigigatsigu Amerikamiut erinaataannik erinalik, tassali taanna Christian Petersenip erinniaraa, erinaalu ilisaraarput, siorna ini juullerpaluttoq aallakaatikkatsigu Osvald Olsenip pattagissamik ingiorlugu atormagu. Maannakkut tussiaqatigeeqqissaagut, atussavarput Rasmus Berthelsenip taalliaa Pinneqaaq Qilassuaq. Erinniortua ilisimaneqanngilaq. Jim Milne Nielsenillu pingasuusartui qutsavigaagut. Kingulliullugu tusarnaagaarsi tassa Jim Milnep. Kalaallisut Aapilleeqqap taalliaanik sinigusarit nallinnartoq taallaqartitarput Erinaq atoraa. Tassa taavaannaq pulaartigut nissiaqqat marluk pulaartigeqqissavagut. Taakkua maannakkut erinarsussavaat Juulliaraq Aajingi. Juulliaraq Aajinga palliulluinnarpoq. Orpiliarlu taanna ikumalerivippoq. Pinnersagassat taakku qangali kusatsipput. Niuerniartarfiillu tunisaqalaavipput. Ussernartut aamakku aalaaluutiinnaq. Ussassaarpaallu ikku sanngiitsut taamaaliinnaq. Oorisivik erniinnaq tinimukalersaarpoq. Oorinik tassanngaannaq paqqerumalersarpoq. Juullip tungaa tassaavoq ulapaarfik naammattoq. Allammi taasassaavoq inuk uigortartoq. Soormaajuna taamanna persuarsiussaanga. Taanna apeqqut maanna tassaqa angeqqippaa. Juullikkunni iisassat sallinnguuttarpai. Aammattaaq simigassat peqqaatinngiinnartarpai. Taamaakkami juullerput tamanut atortuuvoq. Tassungali pissupput ularunneqartuuvoq. Juulli nalitsinniittoq qanganimmi allaavoq. Aamma nunatsinniittoq ullumikkut allaavoq. Pissutsit allanngortut ingasalluinnarput. Aamma timikkut ittut ingasaanneqartarput. Ooritsarsaat paajallu sallinngortuupput. Saagissaatit allallu taakku qallinngortuupput. Meerarli piitsoq inna sumiginnagaalerpoq. Juullimmi sorlaat taanna uigorneqartarpoq. Ooritsarsaat paajallu sallinngortuupput. Saagissaatit allallu taakku qallinngortuupput. Meerarli piitsoq inna sumiginnagaalerpoq. Juullimmi sorlaat taanna uigorneqartarpoq. Tassa Juulliaraq Aajinga. Aqaguagunnguarmi juulliarissaaq. Nissiaqqat inuttarsilaariarutsigit aappaat umissuani peerumannginnamigit. Aappaa ilisareeraluarparput. Taakkua una sioqqullugu aamma siulleq atugarsi. Tassa Erinat taakkua taallaalumi raatiukkut tusartareerpagut. Peter Frederik, qangali atortalerpasi? Joo, immaqa ukioq manna ukiut 15-inngorpaat. 68-imioqqooqaaq, arfininngornikkut raatiukkut aliikkusersuutini juullilernerani suliarisimasagut, erinarsortarsimasagut. Tassa erinnat ilisarnartuupput, pingaartumik siulleq kalaallisut taallaqarsimanngikkaluartoq, kisianni juullip nalaani aamma Amerikkarmiut juullerpalaartuutaasa ilaat. Tassa kalaallisut taallerniaannangajallugu meeqqanut tunngatinnerullugu. Taannali kingulleq taallaqareeraluartoq. Tassa aamma erinarsorneqarluni atorneqartartumik. Taamanikkut aliikkusersuinermi siunertarisaratsigu aliikkusersuinerata aamma tikkuartarilaartarluta, sinnersaalaartarluta, peruaanialaartarluta. Taamaattumik immaqa aliikkutassiaannaanani aamma eqqarsaatissaminnguamik ilaqarsinnaavoq. Aamma taakkununnga uiggiutiinnarlugu ulluni makkunani eqqartorneqaleqisoq tassa qinersinissaq aamma piigaluarparput. Immaqa Piitap tusartitaarsinnaaneraa. Taanna aamma Piitap atorsinnaavaa, atorumavaa. Tassa imaakkaluarpoq aamma qangatsiaq taamanikkut isumaqarpunga aamma 68-imi taamaalinerani. Aamma isumasut ilagaat Inatsisartuni, Danmarkimi Inatsisartuni Folketingimi qinersisoq oqartussanngornera. Massakkullu unnuk manna tassa tutsiuppoq aamma maannakkut immiussinitta nalaani. Aamma-aasinngooq juullileruttarpoq Folketingimi qinersisoq oqartussanngortoq. Taannaana pillugu soorunami taallianngikkaluarpoq kisianni juulli allatigut aamma eqqartorlugu atorneqartoq. Piitap taanna tussavaa. Aammami taallaasa ilaat eqqarsaatissarsiviusinnaavoq. Taanna. Qilanaarisarput kiisaana nalliulluinnalillartoq. Nalliussiuagaq taanna aajunaralanguanngortoq. Juullilersup ilisarnaatai takulerpavut malunnaatai atagullu sakkisuunersut ilisarivigit taakkuussasut. Orpiit, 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 malugeriakkit taakkuusut. Orpiit, orpiit. Taarneruffia qanillimmat ullut sivikiginarsippput. Juullili qanillilillarmat illut maanna qammisaalerput. Ullorissat igalaaniittut aamma naneruutit naammattut. Ikitserneqarput maannakkut juullimilumi ikissavavut. Orpiit, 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 juulliaqami ikissapput. Orpiit, orpiit. Folketingi atagallarmat juulli ungasiavipparput. Maanna taanna qinigassaammat juullimut akuliupparput. Suni tamani suliffinni ukkataavoq julefrokosti. Gløggisunni naamalerparput juullip gløggiani skålerpugut. Skålerta, skålerta, juullip gløggiani skålerta. Skål, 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 skål. Taama juulli tikilerparput, sammisassavut amerlipput, aamma pisiat amerlipput, aningaasat kuuttut aallarput. Raatiumi juullisunnittut tutsiuttuaannalissapput, juullip erinaa tusarnersut, taakku kingumut tusassavagut. Juulli, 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 nalliussinialerparput. Juulli, juulli. Tassalu tusarparput Qilanaarisarput kiisaana nalliulluinnalillartoq. Erinarsortuuvoq inissiaqqap aappaa Peter Hamken. Peter Frederik, aamma allamik tusagassaqarpugut. Tassa maannakkut tassuugunnguaq angutaannaat tusariikkatta erinarsoqatigiit atussammassuk. Qangarsuanngorpoq Østrigimi illoqarfinnguit ilaanni pisimasoq taamani ajutoorneqarsimammat attagiassaarullutik erinaq pinngorsimasoq. Kisianni taanna taallamit aallaqqaateqarsimavoq. Tassa eqqarsaatigaara maani nunatsinni organist Jonathan Petersenip taalliaanik juullimi qiimasuttut taama taallalimmik aallaqqaatilimmik erinaa taassuma taamani Østrigimi illoqarfinnguit ilaanni angutit marluk palasimik ikiortaasup taalliorsimavaa, taallarlu taanna pattattartup ikiortaanut Frank Gruberimut tunniussimavaa erinioqqullugu. Tassalu taassuma erinniorsimavaa erinarlu taamani atorneqartaleqisoq kingorna. Erinniarisimavaa Stille Nat, Hellige Nat. Taama taallalik taalliarineqaqqaarami. Taanna erinaq soorlu oqarsunga organist Jonathan Petersenip taalliorsimavaa nutsernaguli. Kisianni taanna aamma raatiukkut eqqartorneqartarpoq, ataasiaannarnagu aallakaatitassiarineqartarluni. Taallaq nutsernagu kalaallisut ooqattaarneqartarsimasoq taalliaralugu. Kisianni nutserlugu aamma siorna eqqartorneqarpoq. Taamaariarmat aamma siorna erinarsorneqaqqooqaaq taassuma taalliaralugu imaluunniit nutserlugu taalliarinera. Tassalu ilissi Nielsenerillu marluullugu suliarisimavarsi taanna nutserlugu. Aap, tassa siorna ukiut marluk matuma siornatigut aallakaatitassiami tussiup taanna tyskisooq oqaluttuarineqarpoq. Taavalu pileritsaassimavarput atagu nutserluariarlugu, kalaallisuunngorlugu nutseriarlugu tyskisuaninngaanniit. Tassa taalliortuusimasoq taamanikkut oqaatiginiarpiagai oqaatigiumallugu imaanngitsoq organip taalliaa allamik taarserniarlugu, kisianni uku imai ersersikkumallugit. Taavalu tassa Nielsenerip taanna isumagereermagu uanga taallanngorniarsaralugu suliaraara. Ajornaqaaq. Tassami ima aalajangerigaagami taamaalilluni. Taamaalilluni naammattorsaaruminaatsuuvoq taallamut aammalu versinut taama naatsigisunut inissinniassallugu. Kisianni tassa iluatsiisariaratsigu taamanikkut angutit massakkut tusagassaagut aamma erinarsortoraluit ooqattaaqqaartipparput, raatiukkut aallakaatitami ilanngukkumaannarlugu imannarujussuaq piareersarsimangakkaluarluta. Maannakkut piareersarnissaminnik periarfissaqarnerulaarsimagamik aammalu ippigisatsinnik iluarsisaqatsiarsimagatta immaqa ajunnginnerussaaq. Atagumi angutaannaallutik erinarsortartut atoraat tusariartigu. Aallaqqaateqarpoq Juullileqqaap unnuaani. Juullileqqaap unnuaani Ulrik Rosing siulersortigalugu angutaannaat tussiarpaat. Naggataarnialissaagut. Naggasiullugu atussavarput inoqatikka ukorsii. Tussiaqatigiinnernilu pattattorisarput iluatsillugu qutsavigilaarallartigu, tassa organisti Karl Lynge aamma taassuma aallaqqaasiissutissavaatigut. Naggasiullugu atorparput inoqatikka ukorsii Carl Spinnerip taalliaa Amerikamiut erinaataannik erinalik. Piffissarlu iluatsillugu naalaartut isiginnaartullu maanilu peqataasut juullisiorluarnissaannik raatiuminngaanniit kissaappagut. Juullisiorluarisi.